Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, kinta ne'e, oferese fó saka 1500 ho nesesidade bázika ba Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, hodi atende ba vítima dezastre naturál. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl Domingos Mariano Reis informa, husi fó saka 1500 ne'e, fahe ba pakote rua, saka 1000 apoia ba kbiit-laek sira, no saka 500 apoia ba vítima dezastre naturál. Ohin ita apoiu pakote mai RAEOA. Foos totál 1500 sacas. Por volta 38 toneladas. Entre 38 ton mai RAEOA, maibé ita iha RAEOA iha APC deskarrega hela. I ho pakote mós, iha pakote rua ne'e, ita fó 1000 sacas ba autoridade RAEOA, atu apoiu ita-nia inan-aman sira ne'ebé mak idade liu, servisu labele, ki'ikoan-ki'ikoan sira-ne'e, ba sira. Ne'e 1000 sacas. 500 sacas, ita estok ready hela iha RAEOA, para atu apoiu ba emerjénsia sira. Ne'e pakote ho mi Supermi ne'e 250. Non-food ne'e 250. Mina goreng, et cetera, ne'e? Buat hotu. Paket emerjénsia siap saji 500 pacotes. Ne'e estok ready. I 1000 ne'e ita entrega ona ba RAEOA ohin simbolikamente para sira husu dadus mai husi administradór postu, xefe suku, xefe aldeia sira, hodi bele distribui ba inan-aman sira. Reprezentante Prezidente Autoridade RAEOA husi Xefe Gabinete Prezidente Autoridade João Bano Suni konsidera apoiu ne'e pertinente tanba RAEOA presiza mós intervensaun husi governu sentrál, nune'e bele halo atendimentu rápida ba populasaun sira ne'ebé sofre dezastre naturál iha Oekusi. Husi RAEOA, ita agradese tomak ba iha governu sentrál ne'ebé maka apoiu ita, liuliu ita-boot sira hatene katak jeografikamente ita dook ne'e. Kuandu situasaun ida akontese ida imediata, emerjénsia ne'ebé maka ita labele book an, ne'e araska uitoan. Tanba ne'e maka apoiu ne'ebé mak lori mai, ne'e agradese. Kuandu inundasaun ka situasaun emerjénsia ne'e akontese ne'e, ita hotu la espera. Bele akontese iha kualkér oras, sá tempu de'it, bele akontese. Tanba ne'e maka apoiu sira-ne'e ita apresia, ita agradese ba solisitasaun ne'ebé maka husi governu sentrál, liuliu Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl. Rekorda fali katak iha fulan Marsu ne'e akontese udan boot, hamosu inundasaun iha Oekusi durante loron tolu, hahú husi loron 4 to'o loron 26 fulan Marsu tinan ne'e, hodi rezulta vítima 151, husi suku haat, Bobokase, Naimeko no suku Cunha, Lalisuk, afeta inundasaun hodi estraga uma hela fatin, to'os, inklui animál balun. Entretantu, daudaun ne'e Autoridade Protesaun Sivíl Oekusi rekolla ona dadus ba iha vítima sira ne'ebé afeta inundasaun no hetan ona apoiu emerjénsia.